Şimdi Bush'a ile beraber avlanacağız. Yeah, siz dedi ki Holland? No, Turkey. Turkey, İstanbul, you know? I know Istanbul. Herkes de biliyor, hiç Herkes falan değil yani. Türkiye bilmeseler İstanbul'u biliyorlar. Türkiye biliyor. Şimdi ormanda avlanacağız. Her şey sorabilirsiniz diyor. Busha, can you see anything? Yeah, Lion? Not possible for lion now because they completed of the rainy season. Yes. Yeah, find some of small animals. But during the summer, a lot of the elephants. Today, what we see? I'm not sure, but probably we can find a monkey, a baboon. 20 kilometers. Yeah, from the water. Yes, on the water. Yeah. Hipopotam ayak izleri bulduk. The water in the river, they float. So yes. Most of the hippo family, they live in forest in a big swamp. Big like swamp. This, but they become much bigger. Yes, water. Yeah, of course. So when we see in the swamp of the water, we go with the gun, boom, or we find their trail, they're passing. Yeah. We make a wire, and we kicking the gun. Quickly we kill the eyes. Blind hippo, like even now. Even now? Very delicious. Yeah, really? You eat? So much. Yeah. Hipoları öldürüyorlarmış ya. You know why? More people right now, rain season, we like the hippo. Yeah. Because not possible to see antelopes. It's very dark. Yes. And most of them, they go to the mountain area, all antelopes. So hippo, they're still here. Gerçi bunların öldürdüğü yediği falan yok ya. Yo, ama dünkü çocuk dedi ya, hippolar su aygırı eti yiyorlarmış. Çocuk yememiş de bu yemiş, çok yedim diyor, çok lezzetli yok ya, diyor. bence bu da yemedi, bu tam oyuncu. Bu arkadaş arkamızda hiçbir şey olmaz. Yaprakların güzelliğine bak ya. Aslan göremeyebiliriz diyor ama belki diyor izini görebiliriz diyor. Dünkü az önceki su aygırı izleri 2 haftalıkmış. Avcı ya. Çok iyi. Bence burası hala Safari bölgesinin şeyde herhalde aslaması bizi yürüyerek dolaştırmaz değil mi? O elindeki saplar öldürecek değil yani. Bizi koruyor. What is it? Milk daddy. Milk daddy. Yeah. So they're just eating some of the fruits. They're eating some of the fruits there. Fruit. Yeah. Bak bir şeyler yemiş diyor. Allah Allah. So it's really incredible. Yalnız bayağı büyük bu. When it's coiling like now. Protection. Yeah, they are protected by plants. But also, if they are already done and I'm continue to touch, they're pooping. The way, leave me please. Is it eat? Yeah, we just use it for medicine. Medicine. Yeah. Sadece ilaç için kullanılıyor. For the baby, if they have a blood pressure problems. Baksana aşkım. Blush? Blood pressure. Blood pressure. So we boil this and give the children. Aşkım başka bir şey bu ya. 40 ayak olsaydı tutamaz. 1 week we give every day. 1 week. So if we give them 1 week, we kill blood pressure. So now it's pooping again. Çok iyi ya. Çok iyi. So they become bigger up to reach 30 centimeters. Yes, really? It's not big. They become bigger. This one is small, yeah. Smaller, huh? Yeah. 30 santim kadar oluyormuş. Aşkım kafasına koyuyor ya. Okay. Abi inanılmaz ya. Ay ne güzel yürüyor. Bak böyle yapıyor. Gördün mü? Baksana nasıl yürüyor. Aşkım. Allah Allah, bu 40 ayak değil, bu başka bir şey ama I am friendly with all animals in my life. You afraid? I am friendly with all animals. Yes. Bütün hayvanlar arkadaşım diyor. Masai da bizi çekiyor. Nasıl Masai ise? Other name we call Mombasa train. Because when they walk, they form like a train tile. Yes. So giant millipede, span, it just reach it 10 years.
10 years. Yeah. So among of the arthropod live long life. Yes. The Frutivora family ordered the Frutivora, but the family is the Propoda family. Propoda family. Yeah, the Propoda. The Propoda. After human to use for medicine, there are other small animals we call mongoose. They come mongoose. Monkey. Mongoose. Mongoose. Small animals. Small animal. Adivac, pangolin. They should eat very quickly. Yes. But if they touch, they produce the glands, bad smell. Yes. So they can't eat again. Huh. So this is the process. Yes. How to protect itself. Canlandırıyor ya. Goodbye. Goodbye. Sayın çok hoşuna gitti. Ha? Sayın çok hoşuna Bu da nasıl şeyse kabul edense yani. İlk defa görüyor gibi telefona çekiyor. Hayatım boyunca hayvanlara hep arkadaşçı oldum dedi. Buradan bak kendileri de dalga geçiyorlar. Ne tuhaf ya, değil mi? Evet. Ya bence bunlar normal yaşayışta böyle aşkım ya. Ya bence bizi- değil. Bu kadar bizi- olamaz bunlar. Tamam da bizi gösteriyorlar şeyler falan, timsahlar falan var diye. Hemen yan tarafında şey var. Ev. Evet de şu halde değildir bunların yaşayışı yani. Hiç bilemem artık ben. Ben artık this is Africa.